satua sing? Amen demen pirengang nggih. Satuan titiang sané mamurda I Lutung tekén I Kekua mamaling isén. Nah, timpal-timpal, jani titiang matakon. Nawang guman lutung? Sing. Lutung to, to lo ané di Sangeh, di Bedugul, di Uluwatu. To so adané lutung. Yén kekua, nawang kekua? I kekua to ané ngrépé di sisin pasih to lo. Nah, jani suba nawang kan apa to lutung jak kekua? Jani pirengang satuan titiang nggih. Kacerita ada I Lutung matimpal ajak I Kekua. I Lutung ia mamunyi, "Eh, Kekua, luung mamaling isén ditu, di tegal pekak Dukuh Kantrungan." Suba lantas kéto, I Lutung tekén I Kekua tingalin nyokoh isén tekén i pekak dukuh. I Lutung ngéncolang makecos ka punyan kayuné sambilanga magending pupuh durma. Nah, kéné munyin pupuhné. Jero dukuh, puniki jua pirengang. I Kekua, ia manyinyit di betén tengkulak. Nah, I Kekua bakatné ngejuk tekén i pekak dukuh. Lantas I Kekua celepanga ka krangkéngé. Saget teka I Lutung sambilanga kedék ikel-ikel nepukin I Kekua ané makrangkéng. Kadén duaké ibu suku bangka. I Kekua masaut, "Uduh iba lutung, pelih pisan tetenger ibané. Wiréh jani duaké lakar kaantenang ngajak Luh Ayu Kantrungan. Dini sih duaké baanga amah-amahan, sing cara cai ané kéweh jani ngalih amah-amahan." Ningeh munyi I Kekua, lantas ngetél paosné I Lutung. Laut ia munyi, "Duh, Kekua, dudugang lédang ibané tekén iwaké. Waké ja nginurin iba nongos di krangkéngé." I Kekua masaut, "Nah, nah, nah, dok énggalan ja bukakan lan krangkéngé." Disubané mabukakan lan krangkéngé, I Lutung ngénggalan ka krangkéngé. Tur I Kekua nyelisih pesu lantas ngancing krangkéngé. Kacerita, Luh Ayu Kantrungan lakar nyemak I Kekua. Saget ia tengkejut lakar nyemak I Kekua. Sing kekua di tengah krangkéngé, tapi I Lutung. I Luh Ayu Kantrungan nyeritin bapané. "Duh, dija ya bapa ya? Eh, duh, asané bapa to. Bapa, bapa! Mani malu. Ada lutung di tengah krangkéngé." Saka kantungan ngénggalang ka krangkéngé. "Duh, éngkén Luh, Bapa soda ngopi. Ci tai ngudiang kai-kai dini?" "Né Bapa, ada ludung di tengah krangkéngé." Mih luung pisan, ada ludung mokoh. Né dadiang lawan jauh pisan. Ningeh munyi I Pekak Dukuh, lantas I Ludung ia mamunyi, "Inggih Pekak Dukuh, mangda nénten yéning ngolah ulam ludung, pahit gedé kantawali. Sampunang titiangé medal, mangdaning ning yén sampunang titiangé padem, tur olahan titiangé rasané becik. Puniki muncuk ikuh titiangé pepet antuk gilingan kapas miwah duk. Usan kénten tunjel ikuh titiangé." Gelisan satua, écol I Pekak Dukuh, mebet ikuh I Ludung saha kaenjutin. Suba gedé apiné, I Ludung ngéncolang makecos ka raab umahné Pekak Dukuh. Két, I Pekak Dukuh makangan tekén umahné ané suba puun. Kéto upah awak belog, ngugu munyi manis, tuara nawang ajeté kabandilin. Napi munyi patut pinehin malu. Eda malaksana satondén maang ngrasa pang, apang tusing gancaran tindak. Nah, kéto timpal-timpal, iraga patut selek malajah apang dadi anak dua. Yéning raga males mlajah, raga lakar dadi anak belog. Pang sing cara I Pekak Dukuh, ulian belogné ia mauluk-uluk. Inggih, wantah asapunika indik satuan titiangé. Klungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas sinampura. Om Santi, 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 Om.